Shalom. Selamat hari Minggu ma di hita saluhutna. Andorang so tamulai kebaktianta, jumolo ma hita martangiang di bagasan rohanta ganup marsada-sada. Tapuji Tuhanta, marende hita sian Buku Ende nomor 8, ayat 1 sahat tu ayat 3. Jahowa, Jahowa, pe. Ho do manuhathon tu roha ni sude hajolmaon. Haleluya. Haleluya. Di bagasan goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Parbadia, na manompa langit dohot tano on. Amen. Ai gomos do ditiop rohangku, rohangku, ndang tarbahen sirang hita sian holong ni roha ni Debata, na di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i, manang bahenon ni hamatean, manang hangoluan, nang bahenon ni angka surusuruan, nang angka harajaon, nang na masa nuaeng, nang na masa sogot, nang angka hagogoon pe, manang bahenon ni na di ginjang, nang na di toru, ro di nasa tinompana pe. Haleluya. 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 Martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata, Ho do haroroan ni dame dohot holong ni roha. Sai lehon jala pahot ma di hami roha sisongon i. Ramoti ma angka naposom maradophon pangusungi ni sibolis i, asa malua nasida sian pangunjunan dohot sian biar ni roha. Ho do tongtong haposan dohot partanobatoannami. Sai togu ma hami di dalan sidalanannami, ala ni Anakmu Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Tabege ma ende pujipujian sian koor Ina Parari Kamis. Tapuji Tuhanta, marende hita sian Buku Ende nomor 357, ayat 1 dohot ayat 5. Hata ni Debata patujolo ni jamita turpuk di ari Minggu on, i ma na dienet sian Lukas 18 ayat 1 sahat tu ayat 8. Lukas 18 ayat 1 sahat tu 8, tajaha ma marsoringsoring. Dung i dihatahon ma tu nasida umpama sada, paboa ingkon tongtong nasida martangiang, na so tupa lemba. Alai adong ma di huta i parompuan na mabalu, na ro manopot ibana mandok, pintori ahu maralohon alongki. Jadi leleng ndang ringkot rohana, alai ninna ma muse di bagasan rohana, tutu do, ndang huhabiari Debata, jala ndang parduli ahu di jolma. Alai hupintori nama na mabalu on, ala dinengnengi ahu, atik beha ro ibana, maon muse manggariangi ahu. Ia Debata tung so pintoranna ma angka na pinillitna, angka na manjou ibana ariari dohot borngin, tung pangarereonna ma nasida. Magira ma pintoranna nasida, alai tagamon jumpang Anak ni jolma i marhaporseaon di tano. I ma sahatna. Martua ma angka na manangihon hata ni Debata, na umpeopsa jala na mangulahonsa. Amin. Tabege ma ende pujipujian sian Koor Ina Punguan Naomi. Tapuji Tuhanta, marende hita sian Buku Ende nomor 487, ayat 1 sahat tu ayat 2. Huria na hinaholongan di bagasan Tuhanta Jesus Kristus, di bagasan pardalan ni ngolunta manipat saminggu na salpu, tung godang do angka hahuranganta, angka hasalanta, angka dosa maradophon humaliangta, maradophon keluarganta, tarlumobi maradophon Tuhan i. Alani i tapaunduk jala tapaserep ma rohanta, tasolsoli ma angka dosa pangalaosionta i maradophon Debata, martangiang ma hita di bagasan rohanta be. Ale Tuhan Debata, pargogo na so hatudosan, jala Ama parasi roha, ndang lomo roham mida hamatean ni pardosa, mulak ma nian parjahat i tumadingkon dalanna, asa mangolu ibana, i do dipangido roham. Alani i umbahen hupangido hami, sai sundati ma torutorum, asa unang mangonai be tu hami, sai sesa sude dosanami, asa mangolu hami di bagasan asi ni roham, sai pargogoi ma hami, asa margogo hami marhitehite Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Bagabaga ni Debata taringot tu hasesaan ni dosanta. Adong do di hita sintua ni malim na songon i, na hundul di siamun ni habangsa ni hatongamon di banua ginjang. Dibahen i tarbahen ibana do pangoluhon ro di ujungna angka na sandok ro tu Debata marhitehite ibana. Na mangolu do ibana tongtong asa ditangiangkon nasida. Hasangapon ma di Debata na di ginjang. Amen. Tabege ma ende pujipujian sian koor paduan suara Narwastu. Tapuji Tuhanta, marende hita sian Buku Ende nomor 543, ayat 1 dohot ayat 4. Hata ni Debata, dalan tu ngolu na imbaru di Minggunta sadari on, i ma na dienet sian Kolose 3, ayat 23 sahat 24, songon on ma didok disi. Sian rohamuna ma ula hamu nasa sibahenonmuna, songon na tu Tuhan i, nda tu jolma. Ingot hamu ma, sian Tuhan i do jaloonmuna siteanon i. Balos ni i, Tuhan Kristus i ma oloi hamu. I ma sahatna, rap ma hita mangido gogo sian Tuhanta. Ale Tuhan Debata, sai pargogoi ma hami mangulahon na hombar tu hatami. Amin. Tapuji Tuhanta, marende hita sian Buku Ende nomor 192, ayat 1 dohot ayat 5. Tahatindangkon ma haporseaonta i, songon na hinatindangkon ni donganta sahaporseaon di portibi on, rap mandok ma hita. Ahu porsea di Debata Jahowa, i do Ama pargogo na so hatudosan, na manompa langit dohot tano. Ahu porsea di Jesus Kristus, Anak ni Debata Jahowa na sasada i, i ma na tinubuhon ni si Maria, na gabegabean sian Tondi Parbadia, andorang so habubuhan. I do Tuhanta, na manaon na bernit di panguhuman ni si Latus, na mate tarpajal do Ibana di hau pinorsilang, jala tuat tu banua toru dung ditanom, na mulak mangolu di ari patoluhon, na manaek tu surgo, laho hundul tu siamun ni Debata Jahowa, Amana i pargogo na so hatudosan i, disi ma Ibana paima mulak sogot tu tano on, manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Ahu porsea di Tondi Parbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen angka na badia, dohot di hasesaan ni dosa, dohot di hata i na mandok, mulak mangolu sogot daging ni halak naung mate, dohot di hangoluan na so ra suda. Amin. Tabege ma ende pujipujian sian vokal grup PP GKP Pamen. Tabege ma tingting na masa di tongatonga ni hurianta di bagasan saminggu on. Na parjolo, seksi kesehatan di hurianta GKP Padang Bulan dohot Puskesmas Padang Bulan kembali mengadakan pemeriksaan kesehatan gratis di hita saluhutna ruas di hurianta GKPI, na maringanan di gedung sekolah ni hurianta manang di tempat parkir sepeda motor. Di sadari on, mulai sian nasogotan sahat tu Minggu siang on. Tu hita ruas ni hurianta na so dapotan dope pemeriksaan di tanggal 14 September, asa boi ma diperiksa sadari on di tempat. Na paduahon, persembahan bunga altar. Tajalo do bunga altar di Minggunta tanggal 19 Oktober 2025, i ma na pinasahat ni sektor 9 GKPI Padang Bulan. Mauliate ma di nasida, sai ditambai Tuhanta ma angka pasupasu dohot hahipason di nasida. Udut tusi di na laho mangalehon angka silehon nasida di bunga altar. Rade do hurianta manjalo melalui inang penatua Yeti boru Marbun. Adong do tertulis ra di kertas acara untuk kontak na boi sihubungan tu nasida. Na berikut na patoluhon, parhepengon ni hurianta di pengeluaran mingguan sian tanggal 11 Oktober sahat tu tanggal 17 Oktober, nunga dipersiaphon bendahara ni hurianta di jolo ni garejanta manang di meja naung dipersiaphon. Asa boi tabagi manang tajaha di sektorta masing-masing. Na berikutna, na paopathon, kegiatan bersama olahraga. Setiap hari Sabtu pukul 4 sore di hurianta dipatupa do olahraga kebersamaan untuk kaum pria dan senam untuk kaum perempuan. Asa hita saluhutna ruas ni hurianta na boi mangihuthon, asa ro be ma hita tu bagas hurianta di waktu naung ditontuhon. Na palimahon, sektor na bertugas untuk pelayanan ibadah Minggu. Na bertugas di pelayanan Minggu tanggal 26 Oktober 2025, i ma sektor 10 dohot PP GKPI di ibadah pagi. Di ibadah siang, i ma sektor 11 dohot PP GKPI. Di ibadah sore, sektor 12 dohot PP GKPI. Di malam, i ma sektor 13 dohot PP GKPI. Songon i ma angka tingting na masa di tongatonga ni hurianta di bagasan saminggu on. Di na laho manomunomu hata ni Tuhanta, tapuji Tuhanta, marende hita sian Buku Ende nomor 512 ayat 1 sahat tu ayat 2. Didalani Jesus tano dohot laut, tahi holong ni rohana dipasaut, na mura luhut dibaen tondina i, dung disesa utang ni dosata i. Haha anggi rohamu sude, taarahon ma donganta be. Haha anggi dao nang jonok pe, hara tu jolo na donganmu sude. Nunga monang di jambum hatana i, hata i dipangke ho sinjata i, i do hapistaran na sumurung i, jumpang do mura sude na baenon i. Haha anggi rohamu sude, taarahon ma donganta be. Haha Taparade ma rohanta, pasahathon pujian ma Koor Ama. Ditanda Ho do hami ale Tuhan. Di haginjangan ni rohanami dohot di haserepon ni rohanami, diboto Ho do di rohanami. Alai nuaeng ala di bagasan tondi dohot las ni roha, nunga ro hami Tuhan di jolom. Naeng ma manganhon sipanganon partondion hami. Ala ni i urasi ma hami di bagasan tondi. Dung i gok dame na sumurung sian saluhut na roha, i ma na mangaramoti ateate dohot pingkiran di bagasan Kristus Jesus Tuhan. Amen. Tabuka ma Bibelta, hata ni Debata di hita di bagasan sadari on, 1 Musa bindu 32 ayat 22 sahat ma i tu ayat 32. Marganti sori ma hita manjaha di bagasan las ni roha sian 1 Musa, 1 Musa bindu 32 ayat 22 sahat ma i tu ayat 32. Hami ma manjaha ayat 22, damang dainang ma hita sude manjaha muse di ayat udutna. Dung i hehe ma ibana bornginna i, dipangarahon ma jolmana na dua i, dohot naposona boruboru na dua i, dohot anakna na 11 i, laho manaripari hatariparon Jabok. Jadi ditogihon ma nasida patariparhon di batang aek i, dipataripar ma nasa na di ibana i. Tading ma holan si Jakob. Jadi ro ma sada halak marsiranggut dohot ibana ro di buha siang ari. Alai dung diida ndang leak tunduksa si Jakob, disoro ma soitna, jadi ngendul ma soit ni si Jakob i dibahen parsirangguton nasida i. Dung i ninna ibana ma: Palua ma ahu, ai nunga buha siang ari. Alai ninna si Jakob ma: Ndang hupalua ho, nda jolo dipasupasu ho ahu. Dung i ninna baoa i ma mandok ibana: Ise do goarmu? Si Jakob do, ninna. Jadi ninna baoa i ma: Ndang be si Jakob dohonon goarmu, si Israel nama, ai dialo ho do Debata dohot jolma, jala monang ho do. Dung i manungkun ma si Jakob jala ninna: Boha paboa ma goarmu? Alai ninna ibana ma: Boasa ma tung sungkunsungkunanmu goarhu? Dung i dipasupasu ibana disi. Jadi dibahen si Jakob ma goar ni parsirangguton i Peniel, ai nunga tangkas huida apala bohi ni Debata, jala malua tondingku. Dung i di na sinalpuanna i Peniel i, binsar ma mataniari di ibana, hape mengkatengkat ibana dibahen soitna. Rap ma hita. Ala ni do umbahen so dipangan halak Israel urat dol rasirasa nuaeng, ala disoro pardomuan ni soit ni si Jakob i. Amin. Sebenarnya saya masih sangat grogi. Baru dua kali saya khotbah di jam 10. Tapi tadi sebelum saya berkhotbah, saya sudah diberangkatkan inong saya ini. Jadi saya sekarang sedikit lebih lega. Ya, terima kasihlah, puji Tuhanlah kepada kita semua. GKP sekarang sudah ada pimpinan yang baru, mungkin sudah masuk ibadah pelantikan ya. Oke, yang kedua, hea do au marjamita pagi, siang, lalu borngin nai marminggu biasa, disan ma au hundul. Ada tujuan saya begini, saya mau menyerap apa sih yang dirasakan orang kalau di luar. Bagaimana perasaan orang di luar? Jadi saya sudah pernah duduk di sana. Oh iya. Alani, saya mau menyapa semua yang di luar, baik di sayap kiri saya, baik di sayap kanan, baik yang di depan, yang di teras gereja, depan gereja. Saya mau menyapa, kalau ada yang mau handphonenya diangkat, saya angkat. Shalom. Yang di luar saya belum dengar. Bolehkah sedikit lebih keras? Shalom. Ya, begitulah, Amang Inang, kalau di luar. Ini untung dia hujannya sedikit lebih, apa namanya, kayak lagunya Lyodra itu. Angin setikan hindu, hujan rintikan hati. Ya, kalbu ya, oke. Artinya sudah berhenti hujannya. Oke, baik Bapak Ibu. Khotbah ini hari ini saya memulai begini. Bapak Ibu, khususnya yang muda, saya tidak tahu, apalagi ibu-ibu yang tua dari saya, amang lebih tua dari saya. Adong do teori Bagaimana kita bisa mendapat efek positif, efek yang baik dari orang kalau kita berbicara dengannya? Itu yang disebut dengan triangle face method. Triangle face method. Oh iya, maaf, mungkin saya lupa. Mungkin tidak semua kita ingat lagi itu, apa itu yang dimaksud dengan triangle face method. Coba di anak-anak muda buka handphone. Kalau saya khotbah kan ndak saya larang orang tutup handphone. Buka handphonenya, googling sebentar apa yang dimaksud dengan, oh, ibu-ibu, bapak-bapak, opung-opung pun boleh ya. Apa yang dimaksud dengan triangle face method? Silakan cek handphone. Maksudnya begini. Molo mangkatai ahu dohot donganku dohot na huhaholongi dengan menerapkan triangle face method, maka dia akan, jantungnya, begitu saya mau melihat dia dengan triangle face method, langsung jantungnya itu duk, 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 lalu ada di sini dokter, dalam teori kedokteran, jantungnya nanti embrace, memancarkan hormon-hormon yang baik. Ya, misalnya ada hormon oksitosin, hormon neurotransmitter yang membuat daya tariknya, apa namanya, wajahnya, face-nya lebih segar. Jadi molo binereng ibana dohot triangle face method, langsung tadi dia, apa namanya, ada the smiling depression. Smiling depression Anda tahu ya? Yang biasanya yang marketing atau yang front office sebuah kantor biasa ini mengalami smiling depression. Kira-kira gini, nga hansit dia rohana nian, alai ala ro, "Selamat pagi." Nga muruk hian nian, "Selamat siang, Pak." Itu smiling depression. Nah kan, ketika kekasih kita di tingki ro haholongan ni rohanta mangkatai tu hita dengan, apa namanya, triangle face method, maka dia kembali segar. Jadi membekas. Jadi sebenarnya kita yang mau beruntung, bukan dianya. Dengan kita bicara dengan triangle face method, kita yang sebenarnya beruntung. Kenapa? Kita mendapat aura positif dari dia. Jadi masuk ma i tu rohanta, i ma ende ni halak Batak. Ini kalau ini mungkin ompung-ompung lah tahu. Asal ma huida bohimi, nunga tuk sonang rohangki. Kenapa? Wajahnya, bohinya itu menyerap dengan, apa namanya, terhisap begitu. Gabe sai diingot ma. Nggak tahu Bapak Ibu dulu tingki poso. Kan, ate amang, sai laho ma iba tu jolo jabu na i, buti marsepeda manang mardalan. Harapanna ro, manapu ma nian ito ni gitu. Rupanya nggak keluar. Ndang keluar itoan i. Mulak muse marsepeda. Andigan do itoan i keluar, pura-pura manapu na roha. Alai botoanmuna do, ala ni holong ni rohana tu itoan i, didok ma buti. Holan mamereng bungkulan ni jabuna i pe nga puas be rohangku. Maka Bapak Ibu, ketika kita berjumpa dengan tema, didok tema jamita di sadari on, nunga tangkas hubereng bohi ni Debata. Bagaimana menjelaskan itu? Nunga tangkas hubereng bohi ni Debata. Marende hita. Ya, bikin dulu, Nang. Ungkap bahagia uli bagas ni Debata i. Ai tusi do ahu na uli, ganup jumpang Jadi nunga dibereng hami bohi, damang dainang, nunga dibereng hami bohi ni Debata. Hulului do disi bohi ni Debatangki. Di dia do bohi ni Debata? I ma tema sadari on. Nunga tangkas hubereng bohi. Jadi perlu ada metode melihat orang. Nda asal dilihat, ai bereng matam, bolak-bolak ho, gitu. Nda gitu dong. Ya, Anda yang belajar teori marketing, teori pemasaran, yang di apa, di kantor-kantor, di front office, ada kan teknik berbicara, ada teknik melihat. Itu tadi yang saya katakan, triangle face method. Begitu kita lihat, oh iya, tadi malam saya waktu dari Jogja, saya kan sedang studi doktoral, mungkin November nanti saya disertasi. Jadi begitu mau masuk ke pesawat, saya pakai, apa namanya, triangle face method melihat pramugari itu. Ya, Pak, gitu. Tadi dia kan, ketika orang-orang, apa namanya, jalan, "Ya, Pak, ya, Pak." Begitu saya pakai triangle face method, "Ya, Pak," turun dia gitu ya. Bisakah, ya, Bapak Ibu mengerti? Asa boi taantusi, aha do gunana mamereng bohi ni Debata? Aha do? Jadi tema sadari on, amang inang, i ma hata ni si Jakob. Hata ni si Jakob do i, nunga hubereng bohi ni Debata. Songon na senyum-senyum po, nah, angka dongan, molo ke bawah kan, ini anak teman-teman saya, anak-anak muda ini, kalau lagi ketemu baru dengan seorang perempuan, senyum-senyum. Ih, songon na senyum-senyum ho lae, i ma da nga hubereng bohi ni Puang na bagak do hape. Kayak gitu kan. Pulang kita dari gereja ini, bah, songon na senyum, ia nga hubereng nangkin da bohi ni Debata. Jadi ndak sia-sia, amang inang, ndak sia-sia, saudara-saudara, nggak worth it lah, lebih dari worth it lah Anda datang ke gereja, itu maksudnya. Jadi hata ni si Jakob do on, di tingki monang ibana marsiranggot. Monang ibana marsiranggot. Untung ada bahasa Indonesia ya, jadi bahasa Batak marsiranggot ma bergulat. Ya. Marsiranggot ma ibana. I ma puncak parungkilon ni si Jakob. Ai nunga 20 taon ibana dao holang sian hahana si Esau. Kan na linduan do i kan? Molo didok si Jakob, aha do di pikiranmuna, amang inang? Ibu-ibu, molo didok si Jakob, apa yang ibu pikir? Ketika dakdanak hita ate, amang, Jakob! Jakob! Ipiltik dongan ma pion. Kan begitu ma si Jakob. Iya kan? Na marlapatan, menipu. Jakob artinya orang yang tidak jujur, split personality. Saudara-saudara, ada yang di sini studi psikologi, ini menyangkut kepada apa? Pola asuh. Omakna si Yakub do anak hasolonganna. Bapakna si Isai, anakna Esau. Ini kurang cocok, Bapak Ibu. Saya mohon Bapak Ibu, apa namanya, keluarga-keluarga muda, oh, ini anak bapak, ini anak mama, jangan begitu, tolong. Nggak bagus. Laki-laki, perempuan, sai didok halak Batak, ia amang, na tong da tu boruna. Jangan lagi begitu. Baik laki-laki, baik boru, sude. Tolong, saya tidak bicara opini ini, ini penelitian, Bapak Ibu. Itu lemahnya ini. Si Jakob, inongna do donganna memang. Si Esau, amangna ma donganna marboru. Kurang dekat secara emosional. Dan saya mau ingatkan kepada tadi pagi ya, tadi pagi ada anak bayi, saya pegang sebentar, saya mau bilang gini, pengantin-pengantin muda atau bapak ibu muda, tolong kalau istrimu hamil, Jangan kau pukuli istrimu. Jangan maki-maki dia. Jangan hina dia. Kenapa? Anak di kandungan istrimu itu pun menjadi terluka. Alani do, amang inang, kalau ini nggak dijaga, diobati cepat, nanti besar anak ini itu jauh dari bapaknya. Ingot hamu jo, inang, boasa dao anakkon ate sian bapakna. Ingot hamu jo tong. Na olo do ra tingki di bortian dope ibana marbadai, olo main kasar. Ini penelitian, Bapak Ibu, saya tidak opini. Jadi tolong, saya minta tolong kepada, agar generasi kita lebih bagus, Bapak Ibu. Ya, unang dimuruk-muruki. Disayang. Ya kan? Saya kalau nyalam orang, kalau, maaf ya, kalau hamil dua kali saya salam. Kenapa dua kali, Amang? Iya, anakmu ma husalam. Manggunjal ma. Kan itu si Maria dohot si Elisabet, manggunjal ma siubeonna. Kira-kira begitu, Bapak Ibu. Nah, 20 taon ma ibana nunga mardao holang, alani aha? Manipu do si Jakob tu amangna. Alani omakna do sonana kan. Jakob, bereng ho do bapa nuaeng di rumah sakit? Iya. Parade ma surat palsu. Asa na i Toba i tabuat tano i. Bisakah Bapak Ibu mengerti? Direkayasa. Ro ma si Jakob, iboto do sipanganon ni amangna. Begitulah anak-anak saya, anak-anak kami ini, tahulah, belajarlah tahu, oh, ini makanan kesayangan bapakku, tapi jangan manfaatkan untuk merusak kami. Jakob tahu bahwa ayahnya suka makanan daging. Lalu ro ma ibana, bapaknya, amangna kan si, amangna si Esau nunga kabur. Bapa, bapa. O bapa. I ma, ise do? Itiop ma tanganna. Bah, ai tanganmu do on, Esau, marimbulu do ho pang, alai suaramu. Ahu do i si Esau do. Ise do ho? Ahu si Esau do. Manipu ibana tu amangna. Dapotna ma arta i. Dapotna ma harga diri itu, pride itu. Bagi orang Yahudi, Bapak Ibu Saudara, mungkin anak-anak muda ndak tahu begitu. Itu hak kesulungan itu sangat berharga. Maka ketika Esau datang, diboto ma nunga ditangko anggina i, hubunu ho da, hubunu, sampe pajumpang di tano rara. Hati-hati, Bapak Ibu. Boasa ma halak Batak, molo marbada, santabi hamu angka hulahulangku. Molo marbada ahu dohot hulahulangku, aha ma boanonku sipanganon? Molo hita boru tu hulahula, aha boanonta sipanganon? Juhut na marsudara. Dung i hulahula mangalehon dengke simudurudur. Alai molo marbada ahu dohot dongan tubuku, ndang adong siboanon. Maka hati-hati. Bukan ompung ni ompungta ndang na so mamoto. Asa manat, asa unang pajumpang di tano rara do na marhahaanggi maksudna. Jadi marbada ma, ingkon hubunu do da. Nunga mamora si Jakob. Laho ma ibana tu jabu ni tulangna si Laban. Burju do tulangna on, bisa burju, bisa tidak. Karena apa? Yakub bekerja keras, dia menginvestasi kehebatannya, bekerja keras. Anda yang ada di sini studi biologi, di situ waktu itu Yakub membuat rekayasa genetika. Ketika domba, saya berbahasa Indonesia karena ini mahasiswa ada, ketika domba-domba itu makan, maaf, dan bersetubuh, dibuat Yakub berbelang-belang. Na bontar, na biru, na bontar. Ujungna aha? Tubu ma do, ai kan itu perjanjian Laban dengan berenya itu si Jakob. Kalau domba ini berbelang-belang, itu samamu. Kalau mulus putih semua, itu punyaku, kata tulangnya itu. Oke, kata si Jakob. Tingki mangan ibaen si Jakob ma i na bontar, na birong, na bontar. Ujungna godang ma na marbolang-bolang. Itu teori genetika, saudara-saudara, yang biologi, yang kedokteran. Ada itu. Maka dia kaya. Jakob bisa kaya. Lalu apa, Bapak Ibu? Nunga be mamora ibana. Tamba ma muse aha ma i? Ai uli dibereng boru ni tulangna i. I ma si, ise do amang inang? Si Rahel. Si Rahel do lomo rohana. Jadi molo adong goarna Rahel, aha, na mangingot boru ni tulangna ma i. Jadi lomo ma roha ni si Jakob mamereng boru ni tulangna laho muli. Hape ro tulangna, daong, ingkon kakakna do parjolo, ninna. Hurang uli dibereng si Jakob kakakna i. Dioloi ma i. Ingkon karejo ma ho muse 7 taon nai da. Dia kerja keras, saudara-saudara. Dia dijanjikan berkat, dia bekerja keras. Lalu kaya harta Yakub dan punya keturunan. Nunga mamora ibana, nunga gabe ibana, alai ndang sonang tondina. Laho ma ibana marmobil buti sahalakna. Bah, bagak ni mobilhon ate. Alai na hutangku do arta ni amongku, ninna ibana. Ditatap ibana ma jabuna na hebat i. Eh, na hugabusi do abangku. Aturanna tano na di huta i, ndang di au i, di abangku do i. Alai hugabusi ma ibana, alop ma mate i. Hati-hati. Boi mamora, alai ndang boi sonang tondim. Berhati-hati. Boi do ibana punya spring bed mahal. Harga spring bed termahal, nggak tahu saya berapa, tapi pernah saya lihat, 42 juta, 50 juta gitu ya. Ada banyak orang zaman sekarang, saudara-saudara, Bapak Ibu, punya spring bed sampai 50 juta, alai ndang boi modom. Ndang sonang rohana. Kenapa? Dia terlibat penipuan, berkorupsi. Holan dungo pagi ibereng koran, adong do naeng goarhu itangkup. Holan dungo, adong do goarhu itangkup. Ibu-ibu, saya minta jangan paksa suamimu korupsi. Jangan paksa suamimu mencuri. Tolong, asa unang sega hita, amang inang. Mabiar ma si Jakob, boha do on, mamora pe au ndang sonang rohangku, boha do on. Hape dengki hudokkon do, tu aha marguna be i, nanggo ndang sinamot di au. Nggak ada artinya harta ini, Tuhan. Macam mana ini? Nggak bisa damai aku. Nggak bisa damai hatiku, Tuhan. Maka Yakub idok ma tu pasukanna, "Eh, Yakub, kalian semua datang, datang." "Ya, siap kok." "Laho jo hamu tu huta ni abangku. Mulak hamu tu Toba, dokkon tu abangku. Nunga diparade anggim 500, adong ma i dorbia, adong ma i hambing, adong ma i halode. 500 ekor." Masa itu udah sangat mahal, Bapak Ibu. Jadi, diboan nasida ma dorbia on dohot. Dung i, singkat cerita, Bapak Ibu, mulak ma utusan ni si Jakob, pajumpa ma dohot si Jakob. "Boha do, boha do barita ni abangki?" "I ma da. Ai tingki na laho mangkatai hami tu jabu ni Esau, ro do jaksa agung tu jabuna i. Mangkatai do ibana dohot Kapolri di jabu i, ndang tolapta be mangalo i. Buatonna do annon tanomi. Mabiar ma si Jakob, boana ma on. Hape hurimpu do be hupangasahon Kapolda, daong nga itindih be ahu hape. Marbada ma si Jakob dohot dirina. Marsoal ma si Jakob dohot dirina. Hape nunga i pardalanan nasida. Maka Bapak Ibu, kita membaca nangkin di ayat 22, dungo do si Jakob di borngin i. Hape molo biasana, molo borngin, modom ma nian. Molo nga ro suamimu, amang inang, muruk i, hea do baen survei. Kalau suamimu tidur ngorok, gimana? Ah, yang nggak suka aku. Hamu angka ina, molo ngorok amang, muruk do hamu? Nggak suka aku, Amang. Harusnya nggak gitu, Bapak Ibu. Maol ni ngolu nuaeng jolma modom, syukuri suamimu tidur bisa ngorok. Olo dope madidi buti. Dokkon buti, Tuhan, mauliate ma, boi dope amanta on modom, nga loja ibana. Syukuri, Bu. Cara pandang kita, mindset kita menentukan sikap kita. Alai anggo si Jakob ndang boi ibana modom, didungoi ma gariada angka ripe, anakna i, ripena i. Parjolo ma jo hamu, laho ma hamu, laho, laho hamu, laho hamu. Selama ini Yakub bergantung pada hartanya, ukuran harga dirinya dengan uang, seorang yang diukur dengan harga itu yang materialisme. Ada orang mengukur kehebatannya dengan uang. Inta rohana molo nga godang hepengku, wah, nga sonang ahu. Harta adalah hiasan hidup semata. Susah loh. Jangan ukur harga dirimu dengan uang. Jangan ukur suamimu dengan uang. Alana holan stroke annon suamimi. Usironmu nama i suamim sian jabu i. Hati-hati. Jangan ukur suamimu dengan uang, jangan ukur suamimu dengan harta. Atau kita juga, bapak-bapak. Ah, kadang-kadang kan, wah, baenon amang. Songon na didok ni ende, olo do sipata molo binereng boru di Jawa an, hudok ma, memang rumput tetangga lebih hijau. Hati-hati juga, amang. Boasa lomo roham tu inang? Na bagahan obukna na uji nuaeng. I ma da nga moru obukna i. Berarti moru do holongmu, amang. Kira-kira begitu maksudnya. Jangan ukur kebahagiaan, cinta itu dengan sesuatu yang bersifat bisa hancur. Laho ma ho, laho ma jo hamu, tinggal ma didok sahalak ni si Jakob. Wah, do Tuhan, mardame do ahu dohot abangki, Tuhan. Ahu husuru annon laho annon ahu tu manjumpai hakim. Aduh, boha do Tuhan, nga huparade hu Tuhan hepengku Tuhan, boha do. Nga huparade Tuhan hepengki asa hulean annon tu hakim mangkatai hami. Manang na minta maaf do ahu tu abangki, nga sala be ahu abang, alai kehilangan harga diri. Dia mengalami pergulatan, mengalami persoalan batin. Marsiranggup ma ibana, ujungna ro ma didok sahalak baoa mangaranggut ibana. Mangaranggut, Bapak Ibu, dalam teks bahasa Ibrani, sampe margetar-getar do inna porti tano i. Sampai berdebu, saking beratnya bergumul itu. Jala didok aha? Talu ma ninna, monang ma ninna si Jakob. Talu berarti engkau telah melawan Allah dan engkau menang. Berarti talu do Debata. Talu Debata dibahen si Jakob. Jolma boi do manaluhon Debata? Begini, Bapak Ibu. Tingki adong di jabunta be ro ma misalna anak ni hahanta, anak ni ibotonta, tingki gelleng, manang tingki gelleng angka dakdanak i, amang inang, waktu kecil misalnya SD kelas 2, kelas 1, kelas 2 kan, olo do hita marsiranggut. Oh, marsiranggut do anakta i, manang pahompunta i dohot gellengta i kan, dohot, oh, taranggut i. Tapatalu-talu do. Ujungna nangkok ma ibana, talu ma. Eh, kalah bapa, kalah bapa, menang aku. Toho do talu amangna i. Na dipatalu Debata do dirina, asa adong di si Jakob panandaion na imbaru tu hadirionna. Ih, aku hebat rupanya, Ma. Kalah bapa, Ma. Adong ma na imbaru di ibana. Panandaion na imbaru di hadirionna. Ndang na gabe talu Debata, amang inang. Na dipatalu Debata do Jesus, i ma na tarsilang. Dipatalu Debata Jesus, ingkon mate do ho, jala ditanom. Dung i, asa aha? Mudarmi, i ma na taendehon i. Dohot mudarmi buri ahu, ias songon hapas ma ahu. Ias tutu. Ias tutu. Ias tutu. Dohot mudarmi buri ahu, ias. Dipatalu Debata do Jesus tarsilang asa hita mandapothon ngolu na imbaru. Jadi dipatalu Debata do dirina mangalo si Jakob, asa boha? Agar ada pemahaman na imbaru. Alai ro ma si Jakob, ala dipangido Debata marhite surusuruna, palua ma ahu, naeng ro ma na tiur, ia haholomon on tinggal nama, ho pe na di haholomon tinggal na, daong. Ndang paluaonku ho, anggo so dipasupasu ho ahu. I do maksudna epistel nangkin, amang inang. Taingot do epistel nangkin, Lukas 18 i. Asa ma ingkon tongtong martangiang asa unang lambe. Ingkon pasupasuonmu do ahu Tuhan. Sebelum mate ahu Tuhan, ingkon tangiangkononku do anakki. Bope jungka anakki Tuhan, pasupasu anakki Tuhan. I do dipangido si Jakob. I do dipangido si Jakob, amang inang. Tuhan, aku nggak mau melepaskan doaku, kerjaku ini, Tuhan, sebelum Kau berkati. Tolong, Tuhan, bapakku itu jangan mati. Aku mau kerja, aku mau membuat baik, aku mau membahagiakan bapakku itu. Berdoa. Ndang dipalua si Jakob parsiranggutonna di tangiang i. I do dipangido, jala didok dipasupasu, gabe ro ma surusuruan i didok, ise goarmu? Ise goarmu? Kan i didok, ise goarmu? Paboa, ise goarmu? Asa hupasupasu ho. Na so diboto Debata do ise si Jakob i. Na so diboto Debata do i si Jakob i ise. Damang dainang, molo adong ro dakdanak anak ni ibotomuna, inang, beremuna tu jabu misalna kan. Berenta tu jabu. Aha ma tadok? Ala gemas do hita mamereng dakdanak. Siapa namamu? Ise goarmu? Ise goarmu? Ndang na so taboto ise goar ni berenta i, ndang na so taboto ise goar ni anakta i. Alai tasungkun, ise goarmu? Holan didok ibana, si anu do, si Jesaya do garu. Inang, ompungkon. Inang, anakkon. Ndang na so diboto Debata goarta be, ndang na so diboto Debata goar ni si Jakob i. Alai, apakah Jakob mau mengaku, au do i panipu i Tuhan, au do i na manangko i Tuhan, au do parjahat i Tuhan, i do maksudna. Au do i Tuhan na manangko i. Au do na mambaen susa hamongki. Au do na mambaen susa inongki Tuhan. I do maksudna, amang inang. Ndang na so diboto Debata ise hita. Alai i do joujou tu gareja on, amang inang. I do joujou na taendehon nangkin. Hulului do disi bohi ni de. Molo ro pe hita, amang inang, tu gareja on, na mamereng bohi ni Debata do hita. Alai songon dia ma dalanna? Au nga 30, laho 30 taon nama au pandita. Dison inongku. Ndang hea hubereng bohi ni Debata. Ndang. Alai pangantusion i ma triangle, pikiran, roha, dohot tondi. Hubereng do bohi ni Debata sian dise. Di tingki maragenda paragenda i, amang inang. Di tingki maragenda paragenda, di tingki marende hamu, di tingki mangajari hamu, boi ma ruas on mamereng, mangkilala, mambege soara ni Debata. Bah, Tuhan, hira na mambege soara ni Debata do au nangkin di gareja i. Maka jangan main-main. Unang gait-gait baen hamu tohonan i. Jangan menipu. Iya kan? Sayang kan ada pimpinan gereja menipu gelar palsu kan? Iya kan? Masa udah jadi pimpinan gereja menipu gelar palsu lagi dia? Nah, main-main, di tingki maragenda parade agenda i denggan. Tingki laho markoor parade koor i denggan. Asa bagak soaranta i, amang inang. Asa las roha ni Debata. I do nangkin triangle praise method. On do carangku Tuhan pambaen ho las roham, palas ma rohangku. Nunga ro au Tuhanku. Kan itu. I do maksudna, amang inang. Jadi ro ma, ise do ho? Si Jakob, au do si Jakob. Jadi molo ro hita tu gareja on, amang inang, na mamboan, marende ma jo hita Buku Ende nomor 464. Huboan ma diringku hupasahat. 464. Buka Buku Endenta be manang di handphone, silakanlah. Huboan ma diringku, Tuhan, ihut tu Ho. Ai au do tinobusmu, umbahen tarbahen au ro. Di halak marrohaku, dison managam Jadi kan i do si Jakob, ndang hulupalua ho, Berikan saya kepastian, berikan aku kekuatan agar aku bisa melangkah. Molo naeng mardame do ahu dohot abangki, mardame do ahu asa hubereng bohi ni abangki songon bohi ni Debata. Dia mau memastikan ada legal standingnya. Asa i do tong di hita, amang inang, molo ro pe hita tu gareja on. Ada orang menganggap hanya mengantar persembahan itu dia. Jangan begitu, Bapak Ibu. Ndang na laho holan na naeng manampathon hepeng i hita ro tu gareja on. I gumu-gumu dope buti. Daong. Molo tapasahat pe peleanta on, amang inang, tanda i ma, diri, huboan ma diriku, Tuhan, hibul tu Ho. Jadi hepeng na talehon i, pelean na talehon i, i ma hadirionta. Boi do diingot, amang inang, molo tingki poso hamu mangaranto, amang, ilean ni tuan i do aha? Aha ma ilean hamu, inang, tu amanta tingki mangaranto na i, aha? Ayo. Aha? I ma sapu tangan, kan? I do kan, sapu tangan do ilean ni tuan i. Jadi molo malungun ia, ai hadirion ni tuan i do dianggap sapu tangan i. Bisakah Bapak Ibu mengerti maksud saya? Jadi kalau Bapak Ibu mau memberi persembahan, jangan Bapak Ibu pikir hanya uang, enggak lah. Unang songon i. Tuhan, huboan ma diringku hibul tu Ho. Ai marsahit dope simatuangku, Tuhan. Ai sogot mambayar uang kuliah dope ya, Tuhan. Sogot manggarar kredit ni mobil ya, Tuhan. Hupasahat. Jadi hadirionta do, amang inang, na tapasahat. Maka kita doakan persembahan itu. Ndang hupaloas da, Tuhan, hulehon pe on, ingkon hupangido, lehon di ahu kepastian, ahu naeng melangkah maju terus. Dung i ro ma Debata didok ma, tong, ndang si Jakkob be goarmu. Gantionku nama goarmu. Bagi orang Israel, Bapak Ibu, nama adalah harga diri, nama adalah ekspektasi, nama pangkirimon. I do goar, agak mirip do dohot halak hita Batak, khususnya Toba. Kalau Karo kan lebih ekspektasi praktis. Maaf ya, saya tidak, maaf, ini saya harus disclaim, mungkin mudah-mudahan saya tidak salah. Alai buku adong hujaha, didok di molo halak Karo lebih praktis. Misalna, naeng sorang ma sada pose-pese di baen ni on, ro ma guntur, borna, Guntur Tarigan, i ma goarna kan. Manang pas ro halilintar, siup, halilintar Sembiring gitu ya. Pas markampak amanta i boti, wak, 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 kampak Tarigan gitu ya. Karena praktis. Itu nama. Memang orang bilang, "Apa sih arti nama?" Ndak ada artinya. Shakespeare. Apa sih artinya? Ada nama. Makana halak Batak, hea do mandidi, tingki marguru tardidi. Ise goarna? Si Hol Marito. Bah, masa songon i, baen goar, au baru pendeta di, boti amang, anak parjolo boru-boru, paduahon boru-boru, patoluhon boru-boru, paopathon boru-boru. Jadi martangiang ma hami, Tuhan, molo sorang ibotona, si Hol Marito do. Jadi ndang sorang do, ndang adong dope martangiang si Hol Marito. Itu namanya pengharapan. Jadi jangan asal-asal memberi nama. Na jadi Debata i ma didok, antong asa hujamin ho boi selamat, baenonku ma goarmu Israel. Jadi ada perubahan nama, ada perubahan transformasi diri, sian na sai marsigantung ibana tu artana, gabe marsigantung, marsihohot ma ibana tu Debata, martangiang tu Debata, i ma jaminan di ibana, jala i do nuaeng jaminan di hita, amang inang. Ro ma hita tu gareja on. Las do rohanta mamereng huria on. Dibaen do bohi ni Debata bagak. On ma bohi ni Debata i. Langgatan on ma, amang inang, bohi ni Debata i. Jamita ni pandita i ma, jamita. Suara ni Debata. Angka parliturgi paragenda i ma bohi ni Debata. Jadi unang sai murhing maragenda. Jongjong ma hita sude. Inang mahua do bao. Jongjong ma hita. Molo mardirije, marende pe, endehon hamu ma sian tondi. Asa sahat tu Debata, asa boi tabereng bohi ni Debata. Dung i, i ma nangkin. The Angel Face Method, ende do hubaen Tuhan, peleanku do hubaen Tuhan, hadirionku do hubaen Tuhan, ujungna dapotan pasupasu. Amin, martangiang ma hita. I ma Tuhan las ni rohanami diajari Ho hami. Asa tangkas ma hami tutu dapotan las ni roha pasupasu na sian Ho. Antong pasupasu ma huriam GKP di naung tarpillit pimpinan ni huriam i, Tuhan. Dipasupasu ma na niula ni angka pimpinan-pimpinan periode-periode sebelumna. Jala ramos ma parbue na tu joloan on di angka ulaon pimpinan na imbaru i. Huriam pe Tuhan na adong di pamen on, lam ramos ma parbuena. Di bagasan dame na sumurung, sude ma ruas ni huriam marlas ni roha managam jala mangoloi hatam di parsaoran ni huria na imbaru tu joloan ni ari on. Tuhan, molo adong di sian hami na sai marsahit sumasusa ni ala ni angka parungkilon ni ngolu on, rangguthononnami do Ho Tuhan, ndang olo hami gabe laho manomba sileban i. Alai tu Ho do hami marhaporusan. Pasupasu ma hami sude mulak sian bagas joroM on, mangaranggut ngolu na imbaru di hami, jala pamonang ma hami di parsirangguton i. Marhite AnakMu Jesus Kristus Tuhannami, mauliate ma di Ho Tuhan. Amen. Damang dainang, taparade ma rohanta laho pasahat peleanta. Marende ma hita. Jadi dohot ma si Abel mamboan sian buhabaju ni birubiruna dohot sian tabotabona. Jadi, lomo ma roha ni Jahowa mamereng si Abel dohot na pinelehonna i. Amin. Tapasahat ma pelehanta. Ma hita jongjong. Ale Debata, Amanami na di banua ginjang, diparhatopot rohanami do sian unduk ni rohanami. Ho do mual ni nasa ulibasa na maulitus. Dison hupasahat hami do pelean hamauliateonnami tu Ho. Sai jalo jala pasupasu ma peleannami on, asa gabe dalan panindangion, parsaoran dohot ulaon asi ni roha di huriam on. Baen ma ngolunami gabe pelean na hombar tu lomo ni roham, jala parsidohot parohon harajaonmu, holong, hasintongan dohot hadameonmu di sandok portibi on. Buhai ma rohanami marhitehite Tondim, asa sai tongtong mandok mauliate tu Ho, di bagasan goar ni Anakmu, Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Huboto do mual ni na denggan sasude dilehon Ho do sian i godang di hami be. Ai aha ma adong hian di hami na lea, sude dilehon Ho nian, o Tuhan Debata. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarmu, sai ro ma harajaonmu, sai saut ma lomo ni roham di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma di hami sadari on hangoluan siapari. Sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Dipasupasu jala diramoti Tuhan Debata ma ho. Disondangkon Tuhan Debata ma bohina tu ho, jala asi ma rohana mida ho. Didompakkon Tuhan Debata ma bohina tu ho, jala dipasaorhon ma damena tu tondim.